Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, no kuv coj nej mus saib txog ob peb tug kwv tij Hmoob Suav uas lawv tau tso dab pob tawb. Kev tso dab pob tawb no nws kuj yog ib qho uas txaus ntseeg thiab, ib txhia tsis ntseeg los kuj tsis ua cas na. Tab sis xab phom ntawm kuv, kuv kuj ntseeg thiab vim tias kuv kheev tuav los lawm los yom, nws yeej muaj zog thiab nws yeej hnyav tsawv thiab ntag. Mas dab pob tawb no mas yog tias koj muaj ib qho dab tsi koj xav paub, koj xav xws li tias koj tus nyuj pawv los koj tus npua pawv no yog nws xam maj qhia rau koj tau tias nyob qhov twg qhov twg no na. Dab pob tawb no kuj tsis rau dig na. Yog tias leej twg ho txawm tias kuv hais dhau lawm los thov nej ho zam txim, tab sis kuv hais tej qho uas yog nej los nej ho coj mus saib thiab mus noog qhov tseeb seb yog li cas yom. Raws li qhov kuv paub mas nws yeej muaj tseeb zoo ib yam qhov nej pom tam sim no yom.